مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: والنجم إذا هوى. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أرجو دانائي سبل ختم الرسل، مولائي کل جس نے غبار راہ کو بخشا، فرود وادیِ سینا۔ نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسیں، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi apre Salatul Isha. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal, ki tou seki nou pou aprann, li donn nou tawfik pou met sa an pratik, e nou maximum ki nou kapav, nou adopte prinsip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan nou. Dan Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kom rahmatan lil alamin dan sa dunya la, vedir li finn anvway Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kom enn rahmat pou limanite an antie. Pa zis pou mousalman, me pou bann non-mousalman osi, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kestion poze, kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan dunya, dan sa mond la? Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn trouve, apart Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pena enn meyer lexanp ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mem so fason ki li fer ibadat, mem so fason ki li manze, mem so fason ki li bwar, oubien so lavi toulezour, meyer model se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe montre mousalman ki, o mousalman, sa Nabi ki li finn anvwaye, ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li enn model pou limanite an antie, vedir ki li mousalman, ki li non-mousalman osi, li enn model pou bann la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn kontan so amal, finn kontan so fason kouma li fer ibadat. Yer nou ti aprann enn ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما." Yer nou ti aprann sa verse la, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki si enn personn, si enn banda, si enn dimoun, li pa'nn finn aksepte Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kom sef dan tou so bann kiksoz, dan tou so bann zafer dan so lavi, li nepli mousalman. Allah subhanahu wa ta'ala pe rod dir mousalman ki, o mousalman, dan tou to bann kiksoz, to bizin aksepte Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kom sef, e to pran so lansegnman ki li finn donn mousalman e bann non-mousalman osi. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou'nn reyni la pou aprann lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li bien inportan pou aprann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lavi, parski letan nou pou aprann so lavi, bann oulama kiram dir ki nou pou gagn feyz, nou pou gagn rehmat, nou pou gagn barkat de Allah subhanahu wa ta'ala kan nou pou aprann so bienneme Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so lavi. Alor, letan nou etidie sa ayat la, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "فلا وربك لا يؤمنون." Qasam, li pe fer serman, li dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer serman lor to Rab, ki si enn dimoun pa aksepte twa dan ninport ki so zafer, tou so bann zafer, si li pa aksepte twa kom sef, li nepli mousalman. Me kestion poze, nou, nou Rab, Allah subhanahu wa ta'ala. Tou bann kiksoz ki ena lavi, zot Rab, Allah subhanahu wa ta'ala. Pie ena lavi, so Rab, Allah subhanahu wa ta'ala. Me isi kifer finn dir, "فلا وربك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم", qasam, serman pou to Rab. Ti kapav dir, qasam, serman pou zot Rab. Vedir pou insan, pou bann zanimo, pou bann pie, ti kapav dir qasam pou zot Rab. Me kifer finn dir, qasam pou to Rab, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Letan bann mufassirin dir nou, zot explik nou, zot dir nou ki Allah subhanahu wa ta'ala, nou, nou Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala pena okenn fierte ladan. Tou bann zanimo zot Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala pena okenn fierte ladan. Tou bann kiksoz ki ena lavi, zot Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala pena okenn fierte ladan. Si Allah subhanahu wa ta'ala li ena kit fierte, li dir ki mwa mo Rab pou Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa Allah subhanahu wa ta'ala so fierte. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn konn, li'nn met sa Rasoul la bienneme e li konn sa maqam, sa valer sa bienneme la ki ete. E sitan li'nn finn kontan sa bienneme la, letan nou pou get kalma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Letan nou get gramer arab, letan nou azout de kiksoz, nou pou servi enn waw omilie. Par exanp, nou dir burtukal, zoranz, tufaha, vedir pom. Letan nou pou azout sa de kiksoz la, nou pou dir al-burtukal wal tufaha, nou pou servi enn waw pou azout sa de kiksoz la. Me Allah subhanahu wa ta'ala, sitan finn kontan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir kouma so nom fini, pa met enn waw, pa azout li, me kouma so nom fini, toutswit dir la ilaha illallah, pa finn dir wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pa finn dir wa Muhammad, finn azout direk Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Samem ase pou konpran, si nou Rab ena otan lamour pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, vedir finn ordonn bann mousalman osi, o bann mousalman, o mo ummat, gagn muhabbat pou sa Rasoul la, inkilte muhabbat Rasoul dan zot leker, inkilte muhabbat Rasoul dan zot zanfan zot leker, samem pou gagn sikse dan dunya, samem ou pou gagn sikse dan kabar, e samem ou pou gagn sikse dan axirat. Kestion poze, dan dunya kouma nou pou gagn sikse, dan kabar kouma nou pou gagn sikse, zour de Yawmul Qiyama kouma nou pou gagn sikse? Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki ninport ki ibadat zot fer, ninport ki lapriyer zot fer, si zot fer li dapre prinsip ki sa Rasoul la finn dir, li konsider kom ibadat. Vedir, nou pe fer swalat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou vir nou figir kote kibla. Si nou vir nou figir kote kibla, nou fer ibadat, ibadat la akseptab devan Allah subhanahu wa ta'ala. Me si nou vir li dan enn lot direksion, li pa dapre sa prinsip la, li pa konsider kom ibadat, e Allah subhanahu wa ta'ala dir zour de Yawmul Qiyama, li pou pran sa ibadat la, li pou zet dan figir parski pena okenn itilite, parski li pa dapre mo bienneme Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Vedir, ninport ki ibadat ki ou fer dan dunya, ninport ki lapriyer ou fer dan sa mond la, ki li manze, ki li bwar, ki li travay, ki li ibadat mem, ki li dormi, ou bizin swiv sa prinsip, sa Rasoul la, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn kontan enn sel model, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa pou dunya. Dan kabar, aster kouma nou pou gagn, dan kabar kouma nou pou kone ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou pou gagn fez Allah subhanahu wa ta'ala so Rasoul dan kabar? Letan farishta pou poz premie kestion, "Man rabbuka?", kisannla to Rab? Rabbi Allah. Be dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan ti pe poz kestion avek bann Nasara, avek bann kafir, ti pe dir, "Man khalaqa samawati wal ard?" Kisannla finn kre sa lesiel la, sa later la? Bann la dir, "Rab Allah subhanahu wa ta'ala." Allah finn kre tou. Vedir, bann la si ti aksepte Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz sa poz deziem kestion, "Ma dinuk?" Ki to din? Letan pe poz sa deziem kestion la, la pe fer enn triaz. Letan pe fer sa triaz la, vedir zis bann mousalman pou reponn sa deziem kestion la, ki to din? Din al-Islam. Finn poz enn trwaziem kestion, dan sa trwaziem kestion la, si ena triaz, ena 73 kalite. Ki kalite to ete twa? Letan poz sa trwaziem kestion la, li dir sa ki to panse apropo sa dimoun la, e letan finn dir dimoun, finn donn so nom osi, finn dir Muhammadur Rasulullah sallallahu, ki to panse lor sa Rasoul ki apel Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? La, li fer enn triaz an zeneral. Kouma? Letan Allah subhanahu wa ta'ala so bann farishta poz kestion avek bann dimoun ki dan zot kabar, ki to panse apropo sa dimoun ki apel Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Letan nou pou etidie sa, nou pou trouve ki finn servi enn term, apel sa enn term mazi an arab, oubien an angle nou apel sa enn past continuous. Vedir enn kiksoz ki ti pase. Ki to panse, ki to ti pe panse apropo sa Rasoul la? Pa aster la ki to pe dir, non. Ki to ti pe panse apropo sa Rasoul la dan kabar pe poz kestion. pe fer enn triaz an zeneral. Li dir, ki to ti pe panse apropo sa dimoun la, sa Rasoul ki apel Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, si lor dounia to ti pe dir ki sa nou Rasoul, nou bienneme, nou enn ashik pou sa Rasoul la, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan sa kabar la, ou pou reponn parey. Me si dan sa dounia la, ou ti pe dir ki li enn dimoun parey kouma ou, si dan sa dounia la, ou ti pe dir ki deryer miray, li pa kone ki ena, ki pena, be dan kabar ou pou retourn parey, ou pou reponn sa kestion la parey. Aster, kestion poze, bann dimoun parfwa poz kestion, e dir, be mwa, mo pa konn arab, mo pa kone kouma koz arab, be dan sa kabar la, kouma pou poz kestion, kouma nou pou reponn sa kestion la? Be laba, pa ou labous ki ou pou koze, pa ou lintelizans ki pou koze. Sa iman ki ou ena dan ou leker, sa lafwa ki ou ena dan ou leker, sa muhabbat de Rasoul ki ou ena dan ou leker, sa ki pou reponn sa kestion la. Sa ki pou koz, sa ki pou reponn sa bann kestion la, ki sa personn la, li Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou fer enn triaz. Vedir dan dounia, nou bizin sa Rasoul la, dan kabar, nou bizin sa Rasoul la, e zour de Yawmul Qiyama, nou bizin sa Rasoul la. Aster zour de Yawmul Qiyama, kouma nou bizin sa Rasoul la? Letan nou trouv bann hadis, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki frer pa pou rekonet frer, ser pa pou rekonet ser, madam pa pou rekonet misie, misie pa pou rekonet madam, papa pa pou rekonet zanfan, zanfan pa pou rekonet papa. Li pou kone so papa sa, li pou kone so frer sa, li pou kone so ser sa, li pou kone so mama sa. Me selman dan sa moman la, li pou enn kou dir ki bann la pa pou pran kont ki sa ti mo frer, sa ki mo ti ser, sa ti mo mama, sa ti mo papa, zot pa pou pran okenn kont. Kifer? Zot mem zot dan problem. Zot pou al kot Sayyiduna Adam alayhi salam. Sayyiduna Adam alayhi salam dir, azordi, mo pa pou kapav fer nanye pou zot. Izhabu ila ghayri, al kot enn lot. Zot pou avoy zot kot Nouh alayhi salam. Nouh alayhi salam pou dir ki izhabu ila ghayri, mwa, mo pa pou kapav fer nanye pou zot, al kot enn lot. Zot pou avoy kot Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam dir, izhabu ila ghayri, mo pa pou kapav fer nanye pou zot azordi. Al kot enn lot nabi, zot pou al kot Hazrat Mousa alayhi salam. Zot pou al kot Mousa alayhi salam. Mousa alayhi salam pou dir zot, izhabu ila ghayri, pou pase pran ziska premie nabi, pou vinn plizoumwin ziska 124 000 nabi, zot pou ale, bann dimoun pou al laba. Izhabu ila ghayri, al kot enn. Letan pou ariv avan dernie nabi, Sayyidina Isa alayhi salam, Sayyidina Isa alayhi salam pou dir, al kot Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Letan pou al kot Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, aster Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, vini, mo pou fer zot shafaat. Aster, pou fer shafaat, li pa koumsa mem, ki zis dir, "Oh Allah subhanahu wa ta'ala, met bann personn mousalman dan jannat e bann kafir dan jahannam." Non. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Oh Allah subhanahu wa ta'ala," li pou al dan sajda. Letan li pou al dan sajda, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, lev to latet. Pa bizin al dan sajda. Demande ki to bizin, ki to anvi demande, demande." Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa pou dir ki, "Oh Allah subhanahu wa ta'ala, met sa bann mousalman la dan jannat e bann kafir dan jahannam," non. "Oh Allah subhanahu wa ta'ala, fer zizman aster. Aster ki pou zize. Dan dounia ki to'nn finn fer, dan dounia ki to pa'nn finn fer, kouma to'nn finn amenn to lavi dan dounia, kouma to'nn finn amenn to lavi dan dounia, kouma to'nn finn depans to dibien dan dounia, kouma to'nn finn azir dan dounia, kouma ki to'nn finn fer dan dounia, tou bann kiksoz pou koumans zize aster." Aster letan pou koumans zize, nou ti aprann sink kestion ki pou poz nou. Nou pa pou revinn lor la. Aster letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Oh Allah subhanahu wa ta'ala, fer zizman aster." Allah subhanahu wa ta'ala pou koumans fer zizman, pou atann, pou apel enn par enn, pou fer zot zizman. E ena hadis dir, sa zour la, li pou absoliman 50 000 bann ane. Sa enn zour la pou ete. Li pou enn zour tre dir, li pou nafsi, nafsi. nou get dan 30em sipara, letan nou Amma yatasaalun, nou vire Wan Naziat, nou vire Abasa wa Tawalla. Dan soura Abasa wa Tawalla, so dernie finision, nou pou trouve ki sa ayat la, fa iza jaatis saqa, yawma yafirrul mar'u min akhi, wa ummihi wa abi, personn pa pou rekonet so kamarad. Mama pa pou vinn pou papa, papa pa pou vinn pou mama, ser pa pou vinn pou frer. Laba pou dimann enn sawab, 5 ero ou pe donn li. Me laba pou dimann ou lamwatie sawab, ou pa pou done. Parski ou mem ou dan problem sa zour la. Pou poz kestion, ki to'nn finn fer dan dounia? E parfwa ena dimoun dir ki wi, sitan pou ena dimoun ki pou mwa mo kor pa pou resi poz kestion. Pa koumsa ki pou deroule. Laba pou ariv enn sitiasion pou trap enn par enn, pou kestionn zot tou zot lavi. Dan sakenn so lame, pou ena zot liv. Kouma dir nou zournal, kouma nou dir, pou ena sa dan nou lame. Si sa dan nou lame drwat, vedir ena enn ti sans pou nou. E si sa dan nou lame gos, fini kone ki maler pou nou. E letan pe dir dan lame drwat la si, nou, nou pa bann nabi, oubien nou pa bann wali Allah, ki Allah protez nou. Toutlong nou lavi, nou'nn fer gouna. Toulezour nou fer gouna. Sak minit, sak segonn nou fer gouna. Nou'nn fini kokin tel so hak, nou'nn fini pran, nou'nn kokin tel kiksoz, nou'nn fini depans tel kiksoz, nou'nn fer tel kiksoz, vedir pou kestionn nou enn par enn. E pa panse ki pou ena boukou dimoun, kouma isi, arive, par exanp, ou'nn al dan, par exanp, dan tribinal, pe rann enn verdik, rann verdik, inn fini ariv ler pou ferme, li dir, "Ale, demin ou vini," oubien li dismiss, lot kout ou vini, laba pa pou koumsa. Tou bann dimoun, pran Sayyidina Adam alayhi salam, pou vinn ziska dernie dimoun ki vinn dan sa later la, tou pou kestione. Kouma to'nn finn depans to lavi? Allah finn donn twa tel kiksoz, kouma to'nn finn amenn sa? E ena hadis dir ki ena dimoun tap lestoma, dir, "Wi, mwa, mo muhabbat pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam li boukou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer shafaat zour de Yawmul Qiyamah." Ena hadis dir ki ena dimoun pou tap lestoma, me selman kan pou fer shafaat? Letan sa lekor la pe brile, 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 li vinn kouma enn boul dife. Sa boul dife la, li pe diminie, laser la pe koule koumsa. Li pou revinn dimoun kouma li ti ete. Li pou rebrile, brile, brile, brile koumsa pou ariv sa bann sitiasion la. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala bachao nou avek sa, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou amenn nou lavi dapre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kouma so lansegnman. Aster letan nou get soura 53, verse 27, premie a 27, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Wan najmi iza hawa." Allah subhanahu wa ta'ala, meaning literalman, najm vedir zetwal. Iza hawa, kan li finn desann. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wan najmi iza hawa." Dan Jumma nou ti explike, letan Allah subhanahu wa ta'ala servi enn waw pou qasam, sa mo la, so finision, li pran zer. Ninport ki qasam, letan li pran, li fer qasam, so nom finn servi par zer. Par exanp, wan najmi, li servi zer, iza hawa. Vedir, sak kout letan Allah finn servi enn waw, apel sa waw qasmiya, letan finn servi sa waw la, so finision mo la, li pran zer. Wat-tini, li fer qasam lor fig, wat-tini, li pran zer, waz-zaytuni, li pran zer. Zoli, li pran zer. Me sak kout kot Allah subhanahu wa ta'ala finn fer qasam, finn servi waw, so finision sa mo la, li pou pran zer. Par exanp, Yasin, wal Qur'anil Hakim, li servi zer. Me sak kout kan Allah subhanahu wa ta'ala, li servi sa waw la kom qasam, sa finision sa mo la, li pou pran zer. Sa fini kone, ninport kan zot lir Koran, zot trouv enn waw devan enn mo, e finision, li pran zer, fini kone ki wan najmi, Allah finn fer qasam, finn servi waw qasmiya, vedir li finn servi waw kom qasam. Sa, li pa tro inportan pou met memoriz li dan latet, parski li enn dan bann gramer arab. Seki nou bizin kone, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wan najmi iza hawa", finn fer qasam lor zetwal kan li finn desann. Letan nou pou get sa mo la, Li pa mat ditou. Allah pe fer kasam kan zetwal, lor zetwal, kan zetwal finn desann. Me kan zetwal finn desann lor later? Letan nou get tafsir, letan nou get tafsir, nou trouve sa zetwal ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer kasam la, sa zetwal la, se Janab Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li pe fer kasam lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, iza hawa, kan li finn desann depi lanwit de Miraj. Letan ale, pa'nn finn fer kasam, pa'nn finn fer serman. Letan inn retourne, inn fer kasam. Kifer? Kifer letan inn ale, inn fer serman? Letan inn ale, li pa'nn fer serman, letan inn retourne, inn fer serman. Kifer? Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so plas, li lao, li pa anba. Letan inn ale, pa'nn finn fer kasam. Letan linn retourne, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer kasam lor sa Rasoul la, inn dir, "Wan najmi", fer kasam lor zetwal, e zetwal isi vedir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, iza hawa, kan linn finn desann depi lanwit de Miraj. Letan nou get tafsir, letan nou get tafsir an arab, tafsir par Imam Qurtubi. Imam Qurtubi inn finn ekrir tafsir, Imam Barwi inn fer tafsir, Imam Fakhruddin Razi inn fer tafsir, Imam Jalaluddin As-Suyuti rahmatullah alayh finn fer tafsir, de tafsir, enn Tuhul Mansur, enn tafsir Jalalain. Imam Qusayri finn fer tafsir, Imam Zamakhshari finn fer tafsir, Imam Ibn Kasri finn fer tafsir, sa an arab. E parmi bann tafsir ki'nn fer an ourdou, enn sef parmi bann Wahabi, Qazi Sanaullah Panipati, li'nn fer tafsir Mazhari. Ena enn Maulana Ashraf Ali Thanwi, inn fer Bayaul Quran, inn fer tafsir. Maulana Muhammad Shafi Deobandi, inn fer tafsir. Maulana Shah Waliullah Muhaddis Dehlvi, limem li latet bann Deoband, li'nn fer tafsir. Kifer mo pe donn zot sa bann eklersisman la, pou pa kone zis ki Ahlus Sunnah wal Jamaah dir sa, non. Lezot bann la osi, zot dir parey, ki zot dir, ki dan tou sa bann tafsir la, zot tou finn pran dimoun dan lakaz. Vedir dimoun dan lakaz, li pou konn enn kiksoz ki'nn pase dan lakaz pli bien ki bann dimoun andeor. Me dimoun dan lakaz la, kisannla? Se Imam Jafar Sadiq rahmatullah alayh. Imam Jafar Sadiq rahmatullah alayh, kouma li trouv dan zenerasion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki avan Kiyamat, pou ena 12 gran imam. Avan Kiyamat, pou ena 12 gran imam. Premie, li koumanse par Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu. Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, so garson, Imam Hasan radiyallahu ta'ala anhu. Imam Ali radiyallahu ta'ala anhu, so deziem garson, Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, fer trwa. Katriem, Imam Zainul Abidin radiyallahu ta'ala anhu. Vedir Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, so garson, Imam Zainul Abidin. Sinkiem, Imam Baqir radiyallahu ta'ala anhu. Imam Baqir, so garson, Imam Jafar Sadiq rahmatullah alayh. Vedir dan sa zenerasion la, nou trouv li siziem pozision, e li trouv dan sa zenerasion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li bon nou konn tou le 12. E siziem, se Imam Jafar Sadiq rahmatullah alayh. Setiem, se Imam Moussa Kazim rahmatullah alayh. Setiem, nou gagn Imam Ali Raza radiyallahu ta'ala anhu. Witiem, nou gagn Imam Ali Naqi radiyallahu ta'ala anhu. Neviem, nou gagn Imam Ali Asgari radiyallahu ta'ala anhu, Ali Naqi radiyallahu ta'ala anhu. 11em, nou gagn Imam Hasan Asgari radiyallahu ta'ala anhu. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, dan sa zenerasion la mem, pou ena 12em imam, se Imam Mehdi radiyallahu ta'ala anhu. Li trouv dan sa zenerasion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Aster letan bann la dir Imam Jafar Sadiq rahmatullah alayh, zot tou finn pran dimoun dan so lakaz so parol, li dir, "Wan najm, al murad huwa Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Vedir sa najm, sa zetwal ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer kasam kan li finn desann, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Aster zetwal, so signifikasion literalman vedir, Najm, so signifikasion literalman vedir zetwal. Aster sa Najm la, sa kiksoz ki apel Najm, zetwal la, li ena plizier bann signifikasion. Inshallah, azordi nou aprann kat signifikasion, e sa kat la, nou trouve, nou pou aplik li lor Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam. Plizier bann ummat avan, bann pep avan, zot fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Zot dir, "Oh Allah subhanahu wa ta'ala, fer mwa vinn parmi ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam." Parey kouma Hazrat Isa alayhi salam finn demann sa dwa la, Allah subhanahu wa ta'ala finn aksepte sa dwa la, finn anlev Sayyidina Isa alayhi salam, me avan Qiyamat, Hazrat Isa alayhi salam pou vini, li pou marye, li pou ena zanfan tou. Vedir li pou vinn parmi ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Imam Mehdi radiyallahu ta'ala anhu parey. Li pou vinn parmi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Aster kan Allah subhanahu wa ta'ala, bann pep avan ti pe demann sa dwa la, "Oh Allah subhanahu wa ta'ala, fer mwa vinn parmi ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam," kifer? Ki kiksoz ena dan sa ummat la koumsa, ki bann anbiya pe demann sa dwa la, "Oh Allah subhanahu wa ta'ala, fer mwa vinn parmi sa Nabi la, so ummat," parski zot kone ki meyer ummat, se ummat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, se "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas", ki meyer ummat, se ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Aster letan pe dir ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pa sa ummat ki pe koze dan Koran kouma nou gramatin tanto nou pe fer guna. Pa ummat pe koze pou nou, wi, pe koz pou nou, me selman nou pa pe amenn nou lavi dapre sa Rasoulullah so lansegnman. Nou pa pe amenn nou lavi dapre sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so metod kouma li finn dir nou. Me zour de Yawmul Qiyamah, kouma nou finn dir, ki enn par enn pou poz sa bann kestion la, be nou gete Najm, nou get dan tou diksioner, ena Najm vedir, enn Najm vedir asal, vedir rasinn. Kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn vinn rasinn? Deziem signifikasion pou Najm vedir huwa nabata. Nabat vedir dan lagrin ena enn zerm andan, ninport ki lagrin ena enn zerm andan, sa zerm la vedir Najm. Trwaziem, Najm vedir lerb. Lerb seki pouse partou, apel sa Najm. Katriem, Najm, so signifikasion vedir lasours. Kouma nou pou aplik sa lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? E pans bien, bann Nabi, pran Adam alayhi salam, pou vinn ziska Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot pa ninport kisannla. Si nou adopte ninport ki kiksoz seki pa bon pou bann la, toutswit nou vinn kafir. Parey kouma Iblis. Iblis, pa akoz li pa finn dezobeir lord Allah subhanahu wa ta'ala ki li vinn kafir. Sa manti sa. Akoz li finn dezobeir, li mank direspe enn Nabi, akoz sa li vinn Iblis, li mehroum tout long so lavi. Par exanp, si nou dir, si enn personn dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, li vinn kafir oubien non? Li pa vinn kafir. Li vinn gunehgar. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa aqimus salat", akonplir namaz, nou pa fer namaz, nou vinn kafir? Nou pa vinn kafir, nou vinn gunehgar. Nou gagn boukou pinision pou sa, me nou pa vinn kafir. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir, si enn parmi zot, zot mank direspe, pran ziska Adam alayhi salam, pou vinn ziska Khatamun Nabiyyin, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, si zot mank direspe enn parmi sa bann la, toutswit zot vinn kafir parey kouma Iblis. Vedir ninport ki kiksoz, avan nou dir apropo enn Rasoul, pans enn fwa, pans 10 fwa, pans 20 fwa, avan ki ou aplik sa lor enn Nabi, avan ki ou aplik sa lor bann Anbiya, oubien lor bann Rasoul. Nou gete enn Najm vedir rasinn. Bann muhaddis, vedir bann selwi ki konpil bann hadis, souvan zot finn servi sa term la, letan enn hadis li mawzou. Hadis mawzou vedir ki zot finn fabrike. Zot finn met, enn hadis seki zot finn fabrik li dan enn fason dan zot lavantaz. oubien dan enn hadis ki zot finn fabrik li, ki Rasoul pa'nn finn dir sa, zot finn met sa ladan. Zot finn azout bann mo, an arab, nou apel sa hadis mawzou. Oubien enn hadis, par exanp, 10 sahaba finn raport sa. Letan sa 10 sahaba la finn raport sa, so asal, vedir so rasinn, li bizin sort kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anh. Hazrat Abu Bakr Siddiq finn dir sa enn lot sahabi, Hazrat Umar, par exanp. Hazrat Umar finn dir Hazrat Usman. Hazrat Usman finn dir sa Hazrat Ali. Hazrat Ali finn dir sa Hazrat Talha, Hazrat Talha finn dir Hazrat Abu Huraira, li ale mem koumsa. E finalman, nou bizin gete sa hadis la, so rasinn, kot li sorti. Be parfwa, bann muhaddis finn servi, finn dir, "Yaqulu hazal hadis la najma lahu." Li pena okenn rasinn. Vedir, zot finn fabrike enn hadis, seki mawzou, zot finn fabrike sa. Vedir, najm vedir enn rasinn. Letan nou gete, rasinn de tou bann kiksoz ki dan dunya, se Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rasinn. Kifer, si pa ti ena, Allah subhanahu wa ta'ala dir, si pa ti ena sa Rasoul la, li pa ti pou kre nanye. Nanye pa ti pou kre, si pa ti kre sa Rasoul la. Vedir, depi dan sa Rasoul la mem, finn kre sa lemond la, depi dan sa Rasoul la mem, finn kre sa set later, set lesiel la, depi dan sa Rasoul la mem, finn kre insan, depi dan sa Rasoul la mem, finn kre bann anbiya, depi dan sa bann Rasoul la mem, finn kre tou bann kiksoz. Sa premie. Deziem, nou finn dir, huwa nabat. Vedir, dan lagrin, ena enn zerm. Sa zerm la, kouma nou pou aplik sa lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Letan nou pran enn zerm, nou fer enn ti zefor avek li, nou trouv sa zerm la kase. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir, mo koudrat, mo kapasite, li otan fasil, li otan solid, ki mem ou tou sa zerm la, li kase, me letan ou met li dan later, li pers sa later la, li sorti, li vinn zarb, li vinn tron, li vinn zarb, li gagn bann pie, li gagn bann fri. E dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li sa nabat la, limem li rasinn de tou bann kiksoz. Limem li sa nabat la, vedir depi dan sa zerm la mem ki ou gagn pie, depi dan sa zerm la mem ou gagn bann brans, depi dan sa bann rasinn, dan sa zerm la mem ou gagn bann fey, depi dan sa rasinn la mem ou gagn bann fri, depi dan sa rasinn la mem ou gagn tou bann kiksoz, vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li sa nabat la li. Trwaziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, najm vedir lerb. Lerb seki pouse partou, vedir lerb. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li lerb. Kifer? Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ou'nn finn plant enn lerb, enn ti lerb ou'nn finn plante, ou trouve li parpiye, li ale mem. Vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pou bann Ashiq Mustafa, letan ou'nn finn inkilte sa muhabbat Rasoulillah dan zot leker enn tigit, li partaz sa, li ale mem. Oubien, sa muhabbat ki ou'nn finn met dan sa leker la, sa leker la, li transmet sa muhabbat la avek lezot, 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 li ale mem. Ou'nn finn plant enn lerb, ou trouve finalman, apre, sipa enn mwa ou'nn vini, ou'nn gete partou finn gagn lerb. Kifer? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so muhabbat ki koumsa, so lamour ki koumsa. E katriem, li dir najm vedir lasours. Lasours isi pa vedir sa lasours ki sourse avek seki gagn delo la. Isi, lasours vedir, Imam Jafar Sadiq rahmatullah alayhi pe dir nou isi, lasours vedir enn lasours ki gagn ledikasion, ilm. Dan enn hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ana madinatul ilmi wa Ali babuha." Ki mwa mo lavil de ledikasion, e Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu se laport de ledikasion. Vedir tou bann ledikasion ki dan dunya nou finn gagne, se gras a Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou gete, premie bato ki finn ranze dan lemond, se Nouh alayhi salam. Nouh alayhi salam, kot li finn gagn sa ledikasion la, atraver Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou get Sulaiman alayhi salam, li ti konn anviron 8000 langaz. 8000 langaz Sulaiman alayhi salam ti kone. Mem dan Koran finn mansionn sa, mem pou bann langaz, pou bann fourmi li ti kone. Li ti pe fer kalam avek bann fourmi. Mem li ti pe fer kalam avek bann zwazo. Tou sa bann ilm la, tou sa bann langaz la, li finn aprann sa avek Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou get plizier bann nabi, plizier bann anbiya, zot sours tou bann la finn gagn depi Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, e depi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa finn eparpiye, finn ale mem. Dan enn hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki enn fwa Mousa alayhi salam e so frer Haroun alayhi salam ti dan bato. Zot pe al ver losean. Finn ariv enn moman, zot finn ariv enn plas ki kat kote delo, ni zot pe trouv enn lil, ni zot pe trouv enn pie, ni zot pe trouv enn dimoun, ni zot pe trouv enn montagn, zot pa pe trouv nanye exsepte kat kote delo. Hazrat Mousa alayhi salam, enn zwazo finn vini, finn bek dan sa delo la, apre li finn ale. Mousa alayhi salam dir, "O mo frer Haroun alayhi salam, to finn gete sa zwazo la, ki aksion li finn fer?" Li dir, "Wi, li finn bek dan sa delo la, apre li finn ale." Li dir, "Be dan so labek, kouma li finn bek dan sa delo la, komie delo li kapav sarye?" So frer, Mousa alayhi salam, so frer Haroun alayhi salam dir, "Be, pli boukou enn ver delo." Mousa alayhi salam, li dir, "O mo frer Haroun alayhi salam, sa ti ver delo la, bann dimoun pran ziska Adam alayhi salam, pou vinn ziska dernie dimoun dan sa dunya la, zot ilm, zot ledikasion, se sa ver delo la." Vedir, ou ena ledikasion mason, ou ena ledikasion menizie, ou ena ledikasion Koran, ou ena ledikasion akademik, ou ena ledikasion kouma koud linz, tou bann ledikasion seki existe, pran ziska Adam alayhi salam, pou vinn ziska dernie dimoun dan sa dunya, zot ledikasion se sa ver delo la. E sa losean la, se Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, so ledikasion, so ilm, so ledikasion ki li ena, li posede sa. Aster, panse noumem, sa losean la, komie ver delo nou pou kapav tire ladan? Komie ver delo ki nou pou kapav tire dan sa losean la, e sa, aster, so ledikasion koumsa. Aster, nou ankor ena sa kouraz la dir ki nou parey kouma sa Rasoul la, maazallah. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala pa fer nou vinn parmi sa bann seytan la. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala pa fer nou vinn parmi sa bann dimoun la ki aster la dan dunya zot pe koze, parski lalang, kouma nou dir, pena lezo, lalang pe bate, pe ale mem. Me letan farista pou poz kestion dan sa kabar la, pou dir, pa pou dimann li ki to pe panse apropo sa Rasoul la, non. Ki to ti pe panse dan dunya apropo sa Rasoul la. Me si dan dunya nou ti pe dir li parey kouma nou, ou ena kouraz, dan kabar ou reponn samem. Letan dan dunya nou ti pe dir ki deryer miray li pa konn nanye, me dan kabar ou reponn samem. Lerla nou pou gete, eski ou ena kouraz, oubien Allah subhanahu wa ta'ala ena pli kouraz ki ou. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala pa fer nou vinn parmi sa bann dimoun la, me nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li inkilte muhabbat Rasoul dan nou leker, li inkilte muhabbat Rasoul dan nou zanfan so leker, li inkilte muhabbat Rasoul dan nou fami so leker, e li touzour gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, li donn nou tawfik e amal, li donn nou tawfik pou swiv prinsip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou tawfik pou fer muhabbat pli boukou avek sa Rasoul la, parski samem sa Rasoul la, ou bizin li dan dunya, ou bizin li dan kabar, e zour de Hashr, meydan Hashr, ou bizin sa Rasoul la. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul, e li donn nou tawfik e amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou debout, nou fer salat.